Wali Kota Banjarmasin sangat menyayangkan kepada pimpinan SKPD nang melakukan perjalanan luar daerah di masa pandemi COVID-19 ini. Semestinya jika kegiatan sifatnya hanya konsultasi, maka sebaiknya ditunda, apalagi sampai melakukan kunjungan ke daerah-daerah nang masih berzona habang, dikarenakan kasusnya sudah mulai melandai di Banjarmasin. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Pimpinan SKPD di lingkup Pemko Banjarmasin melakukan perjalanan luar daerah beberapa waktu lalu dengan alasan terkait studi banding wan lainnya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis 24 Juni 2021 mengaku sangat menyayangkan adanya kepala pimpinan SKPD yang melakukan perjalanan luar daerah di masa pandemi COVID-19 ini. Semestinya bisa memilah jika kegiatan tersebut sifatnya hanya konsultasi, maka sebaiknya ditunda. Mengenai adanya sebagian kepala SKPD nang kada hadir wayah rapat koordinasi nang melibatkan seluruh SKPD lingkup Pemko Banjarmasin, menurut Ibnu Sina, kada perlu lagi mengeluarkan surat edaran larangan kepada SKPD tentang perjalanan luar kota wayah pandemi COVID-19, apalagi sampai melakukan kunjungan ke daerah-daerah nang masih berzona habang. Ibnu Sina meminta seberataan SKPD bisa bersama-sama untuk menekan kembali tingginya kasus COVID-19 dikarenakan kasusnya sudah mulai melandai di Banjarmasin. Kemudian yang keempat, saya memberikan catatan kepada SKPD yang tidak hadir. Kenapa? Ya, bahkan tadi sempat tidak hadir karena baru pulang dari kunjungan luar kota karena COVID positif. Nah, itu saya kira jadi perhatian bersama. Tidak perlu saya mengeluarkan surat edaran untuk larangan, tetapi ditimbang-timbang sajalah. Pimpinan SKPD menimbang kalau yang sifatnya konsultasi, studi banding, itu ditiadakan saja selama COVID. Apalagi yang dituju juga daerah-daerah merah, Jakarta, Surabaya, dan sekitarnya. Jadi sejak hari ini perjalanan dinas keluar daerah itu harus sangat-sangat selektif.